O zaman biberden merhaba, ben Pınar. Hava böyle olunca aklıma kurabiye yapmak geldi. Ağızda dağılan ve uzun süre bayatlamayan şekilli kurabiyeler için malzemeler: 250 gram tereyağı, 150 gram pudra şekeri, 3 yumurta sarısı, 70 gram mısır nişastası, 1 çay kaşığı kabartma tozu, 1 çay kaşığı vanilya özü, 1 çimdik tuz ve 350 gram un. Pudra şekerini ölçüp daha önce dolaptan çıkarıp oda sıcaklığına getirdiğim tereyağıyla ellerimi kullanarak iyice karıştırıyorum. Yumurtaların sarısını ayırıp ekliyorum. Mısır nişastasını tartıp ilave ediyorum. Bir çay kaşığı kabartma tozu, bir çay kaşığı da vanilya özü ekliyorum. Malzemeleri iyice karıştırıp bir tutam tuz atıyorum. Unu tartıp eleyerek ekliyorum. Unu önce spatula ile karıştırıp ardından ellerimle yoğuruyorum. Yoğurduğum kurabiye hamurunu toparlayıp üzerini streç filmle örtüyorum. Yarım saat kadar buzdolabında dinlendiriyorum. Kurabiye hamurunu dilerseniz 1-2 gün önceden buzdolabına koyabilirsiniz veya derin dondurucuda çok uzun süre saklayabilirsiniz. Hamuru açmaya başlamadan önce fırının ısınması için 170 dereceye ayarlıyorum ve fırın tepsisine pişirme kağıdı seriyorum. Buzdolabından çıkardığım hamuru tezgahın üzerine alıyorum. Araya akşam yemeğe girince hamurun buzdolabında 2 saate yakın beklemiş oldu. O yüzden biraz sert. Ama elimle toparladığım zaman birkaç dakika içinde yumuşuyor. Açarken merdaneye yapışmaması için araya pişirme kağıdı koyuyorum ve hamur yaklaşık yarım santim kalınlığına gelene kadar açıyorum. Şekilli kurabiyeler için çok farklı kalıplar kullanabiliriz. Ben buradaki çiçek şekillerini enjektörlü kalıpla yaptım. Ara sıra kalıbı una batırmayı unutmayın, yoksa hamur içinde sıkışabiliyor. Kesilen hamurdan kalan parçaları tekrar toparlayıp yine aynı yöntemle açıyoruz. Bu kez de kurabiye mührü kullanmak istedim. Kurabiyeleri önce yuvarlak kestim, ardından da baykuş mührü bastım. En son kalan hamurları da kalıpla uğraşmamak için elimde yuvarlayıp şekil verdim. Kurabiyeleri kenarları hafif kızarana kadar yaklaşık 10 dakika fırında pişiriyoruz. Fırından çıkarınca parçalanmamaları için soğuyana kadar dokunmuyoruz. Gördüğünüz gibi bazıları biraz fazla kızarmış. Ya hamuru ince açtığımdan ya da fırında uzun süre kaldıkları için.
Yaparken yediklerimle birlikte bu ölçülerle toplam 105 adet kurabiyem oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.